hari Asyura itu bukan tennia hari raya sempajang, bukan. Jadi hari Asyura bukan hari raya sholat, tapi itu adalah hari raya kemenangan dan sedekah. Jadi, de' tu gaga sempajanna Muharrangnge makkeda 10 Muharram massempajangngi, tidak ada. Tapi yang ada perintah, itu 10-na Muharram isuroki massidekka. Namo balancana bainewe isuro toki tambaiwi. Jadi biasa ko talengngi di baineta na ta 100 mi sebbu, paggennai 200 sebbu. Mudahkan kita sedekah ke anak-anak, anak yatim, fakir miskin, mudahkan. Supaya magai? Nalomoiyangi Puang Allah Ta'ala dalle'ta sampai 1 tahun yang akan datang. Itu penting. Kemudian, sebenarnya, iyaro idi pada hari Asyura, sebenarnya yang diperintahkan adalah bersedekah. Tapi iyaro yasengnge massidekka maddupa-dupang. Engka tau massidekka karena uang, engka to tau massidekka nasaba mappanre. Tradisi masyarakat kita itu mabbuburu to. Bajana wettunna mappeca tauwe, meloe mappeca. Padahal sebenarnya iyaro pecae bukan hadis, hanya risalah. Jadi bukan hadis, tapi itu risalah. Magi na mancaji risalah, itu sejarah. Jadi de' napole okko Nabitta iyatu dasarna peca pitung rupae, tania. Nasaba engka hadisna Nabitta makkeda siapa yang mencampur makanan lebih dari lima macam, maka itu adalah penyakit. Iya nengka anre na lima nasigaru, mancaji lasani iyatu. Na iya ko peca pitung rupa lebbi lima to. Nah, ini. Iya. Magai sitongenna, kan begini, menurut penjelasanna tau panrita, iya cukukengngi bahasi tentang kitta sejarah, makkeda iyaro Nabi Nuh, wettunna telleng lino, pas 10 Muharram, itu airnya surut. Iyanatu nakkeda, ipassalama'i Nabi Nuh pole ri atellengenna lino, nanakkalejjakengngi ajena okko puttanangnge, karena airnya surut itu pas di 10 Muharram. Mega tu Nabi passalama koro, yako nabahasi, bahasi bukkai kitta-kitta sejarah, termasuk Nabi Adam itarima toba'na 10 Muharram. Nabi Yusuf keluar dari penjara juga di 10 Muharram. Kemudian Nabi Nuh sandar perahunya setelah terjadi tsunami, itu 10 Muharram. Jadi mega, Nabi Musa ipassalama dari kejaran Firaun juga itu 10 Muharram. Mega Nabi passalama okko lalenna 10 Muharram. Tapi untuk Nabitta itu diistimewakan. Nasuroki Nabitta massidekka. Magai, makkedai Nabitta ri lalenna siddi riwayat, nanigi-nigi tau memberi makan kepada umatku pada 10 Muharram, maka seakan-akan itu pahalanya, sanrawe-rawe, pappada-pada, narekko napanrei sininna ummakku, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi niga na umma pammulanna Nabitta, niga pammula tama selleng. Sibawa paccappurengnge mate. Sininna ise'na lino sellengnge, pada eganna iyaro tau tapanre appalanna, narekko mappanreki ko 10-na Muharram. Sehingga tau panritae, iya pahalae melo nalellu tauwe, sarekkoammengngi masyarakat bisa mendapatkan pahala ini. Iyanatu ampai de nalarangi tauwe mappeca. Nasaba dasarna iya pecae pole okkomi Nabi Nuh. Nasaba pitung rupa anre napenre okko lopinna, wettunna telleng lino, na wettunna metti wae, cedde maneng mani anrena. Pada di makkeda ko maneng mani sunna bakuna monro pabberessenna. Cedde mani. Millau donni, katu ko korangnge, tellu lappa tu paddoangenna. Demi bapak gurungi ya ero. Tellu lappa paddoangenna. Iyana napake tau panritae ko mappanrei nakkeda, namotu tau 100, nakko de nasiaga munasu, namubaca mui iyatu, insyaallah genna nanre tau. Deni apa guru, Pak, manci tau sekke mana siki metu. Makkedai cedde nape inasu namo maga genna to. Iya. Jadi, iya mitu donna na, Nabi Nuh tu. Natu naturu malaika e podangi Nabi Nuh makkeda pasipulu bawani tu anremu tu. Nasui pegai waena. Kan makkiro perintana. Kumpulkan semua makanan yang tersisa, kemudian masak dan perbanyak airnya. Na iya kongka aga-aga, Pak, inasu na mega waena, mancaji pecai. Kan makkiro. Magi na pitung rupa, nasaba pitu memettomi anre nabawa napenre ko lopinna. Makkomiro. Jadi iyanaro dasarna peca pitung rupa. Okkomiro mala dasar ri sejarah minonro iya. Magi tau panritae de natteangi te mappeca. Iyaro tau panritae makanja kali-kalinna. Makkeda kega ku ilalenna agamae wedding makkamala tauwe dena tidak bebat, tidak, istilahnya dena mancaji beban, dena marejjing. Oh, ternyata peca'e dena siaga ongkosokna. Iya nengka kaluku sibatu, golla dua batu, werre pulu sitengnga litere, lima tau dena napura iyatu. Ah, iyanatu nakkeda, ah, peca'no. Nasaba iyako melo i mappanre dena iya manenna tau mullei. Tapi iyako mappeca'i, manessa, cedde'mi ongkosokna. Kalukue 5.000. Ha, 10.000. Gollae 20.000. Nappa werre pulue 10.000. Bai 30 mi sebbu, 40 mi sebbu. Manessa na lima tau dena pura iyatu. Ah, okkoniro nasaba makkeda assidekkako, appanreko. Yang kedua, nasuroi Nabitta mappuasa. Nasaba ternyata iyaro salah satu tanda kesyukuran itu adalah puasa. Nabitta esso ajajiangenna nappuasang, nasukkuruki esso ajajiangenna. Wahyu pertama turun, Nabi puasa. Iya to sidi ko to masukkuru, to manre. Di? Jadi, istilahnya agaro ya, maderri kati makkeda, iyako Nabitta sukkuru mappuasai. Nasukkuruki esso jajiangenna, esso Sining, napuasangi. Dia bersyukur karena Nabi diselamatkan pada 10 Muharram itu sehingga dia berpuasa. Napuasangi nasaba kuro Nabi passalama. Jaji tanda kesyukuran Nabi itu puasa. Ya to siatu idi biasa ko to lulusu pegawai tappa to mattraktir. Gitu. Engka gaga berhasil tappa, wah, mappanre. Ah, ternyata makkeda, iyaro ku ilalenna agamata, ternyata memang engka pahala matanre ladde, namaitta ilolongeng. Iyatu mappanrewe. 40 essona nappa paja pahalana lari. Itu mappanre, Pak. Jadi, iyako engka tau tolli lao massempajang ciddi wettu, nappa laoki traktir itai ciddi. Iyako memang bila pahala ta iyatu de baja maddapi iyatu apalana sempajang. Apa iyami talolongeng pahala ko massempajang ciddi wettu, iya nassempajang barikuna namatu de tolli si de talolongeng. Makkiro, iyopo mappanrewe cicemmi tapanre tauwe. 40 essona tu de napajani lao dongengi malaeka. Jaji engka tu ciddi sunna, Pak, nallupai tauwe. Kega sunna mentraktir. Iya. Pak, biasa iya. Jadi tau sogi-sogi ko tamaki warungnge nengka tita tau kasi makkedai tau macipi-cipi duina iye. Weddingi bantu iye. Takabbini pabbalu e. Kokkui pabbalu basso e takabbi makkeda, tawajara tu, bajara toni ero. Iya. Jadi, dena mereka aja nih dipodang. Tau madde pamatu. Passidekka itu seperti itu, bersedekah makanan. Jadi, iyaro nasuroang Nabitta sitongenna, nasuroki mappanre, nasuro toki mappuasa. Nasuroki massidekka, Pak, iyako ipanrei umma'na Nabitta koro, pada ko ipanrei sininna umma'na Nabitta mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Ah, iyanaro melo pahala melo lolongang, iyampai isuro te mappeca, mabbuburu.